Yinay Yibaaro yaqassinay. Kooraqtem negele yaqassinay. Alat Heewayna arusas mana gura. Wadirkak gahnuk bisoh mana qita. Koorakak wayna katuk manam bida. Yallak kalih mqigdu manam ina. Ninni, ninni maralih habnu manam bida. Aka habnanna linoh. Aka habnanna linoh mana gima. Aka habnanna linoh mana gima. Yinay Yibaaro yaqassinay. Maraganamay, maraganamay, ne raganam mariqina. Ne raganam mariqina. Qinin diidaleh inna. Malayla besah inna. Kaqinnah kabiqih inna. Amoh kobna qaw inna. Juntay mirqannate suumutu bagida gootu haddale elali baggama ammate hiyyaka. Haddale eli fana eddo aqteni yani nafs inti kenik baarol gerak habbay. Eddeme tan arco kenik akke raacisaytenime unka ruffateni ruffane are. Okkala kaadu Qafarak miga inki fayyayteni. Asaaku Qafar inki ageerannal tamiddige. Barsaluku anke atu. Anu Qafara. Atu iyyakkiyam Qafara. Anke ktimet. Haddale ela na mattawaqiya linam haddale ela. Haddale ela na. Oka dihay. Ali, ali, ali. Taturu bas. Iya. Kellalay masoolisan asaaku haddale ela miga adakte padi kellalay ko masoolisan Addis Ababa. Ruffateni, ruffane inna. Koysay, inki yan caalamal asaaku. Caalamal, inki tan Itoophiyal. Miga akak fayye mara yalli naabe missabbata kulli yalli koy xeegaytamay. Yalli maysoy, unka. Ruffateni, ruffane inna caalamal miga akak middigge mara nekke missabbata. Yinay Yibaaro yaqassinay. Kooraqtem negele yaqassinay. Alat Heewayna arusas mana gura. Wadirkak gahnuk bisoh mana qita. Koorakak wayna katuk manam bida. Yallak kalih mqigdu manam ina. Ninni, ninni maralih habnu manam bida. Aka habnanna linoh. Aka habnanna linoh mana gima. Linoh nanihnan qule kalaakede qarsittoh diina askattuku sidiiqa difaacalteetih haynehi, istuhu koyrin hursadda iroggita tatur tam qella haytihi, Dabrasiina tidiyatih tanudduru, tuhu gamadalaana hursadda, ahama daqarsittoh diinam marille nikke qandellema tanay, akket forogeennoh maqaa kah taarigeninna Oneg Shane kaaduk tet farmoleh tanihiyya, abaarolle tanih taninna taarigee missabbataha, akket gararreh diisaanam faddiin tamariyanii missabbata. Amara gararreh atu kateet kitten takke, namma hakkaaduk sissukughu, ada culdawa kahwayteh millet dildil sidiiqaro tabbirennotte, alsitteteetik beehi awwa daqarsittoh diina gita gaqqanihi, akkek yardiik maay geenno yaanamih gabbatulu, na hursadda, na hursi godok 19-ha, na hursadda abrem maranih rubteh namma 150 yakke heneh heneh yammara sidiiqa difaacal maqsissehi, woosaaku naanineh tixessukteh tan gimmiddumisaaku Dabrasiyoon, Qafara hayyan gimmitikkem hatinnay, wonna uson gita sidiiqarot milla bire yeehukte caawo Qafara gere kallaka hayte caa, taarigen Qafara giranel diissehi yoosan. Tonna hosnakkel daqarsittoh diinah tanih tana arbito addanik gita fanna yewaca, namma 150-ku inki morooton buraffanah keenik yiduure, namma 110-ka raysiteetik tamaqra haddarraqay, seelabuk namma 100-ku taga na hursay rotteetik horbisaanamih taama, haddale ceeli daqaarihi agirwa abaanamih taamateetik abte. Haddale ceelinak qelem guubu, beedi maduuda sinka tuktaabu, haddale ceela giira ceebabtek, baado marubta baado beewaytek. Baado marubta baado beewaytek. Gahna gatahli. Yinay Yibaaro yaqassinay. Kooraqtem negele yaqassinay. Alat Heewayna arusas mana gura. Wadirkak gahnuk bisoh mana qita. Koorakak wayna katuk manam bida. Yallak kalih mqigdu manam ina. Ninni, ninni maralih habnu manam bida. Aka habnanna linoh. Aka habnanna linoh mana gima. Aka habnanna linoh mana gima. Yinay Yibaaro yaqassinay. Maraganamay, maraganamay, ne raganam mariqina. Ne raganam mariqina. Ge'rem baaco ge'renno. Qulem boodo qulenno. Qaca daabat maḥabna. Qale darret maḥabna. Qaduna mokkalenno. Fulay maysor bisenno. Madaqnammay, madaqnammay, ne dhaqanam madina. Timitih tammaḥa difa'la tete sugneh, tete ammala sugneh yan. Timitih tammaḥa 3 raḥal sugneh. Itta adaga Yalda yan hikkih tanikkel sugneh. Wa araka Takka yan tanikkel sugneh. Araka Dibbistu yan tanikkel sugneh, 3 raḥal sugneh yan. Diiri yattanhi, silaaḥte mango silaaḥte tek ra'isahanihi, nek rabte tanim hirgittahanihi. Cilda Qarala garabay tetinna hakak yanihi, garabay kaadullana ka Qafaranna hakak yanihi yan mara hinna sugtemi, inki sitalli. Fari qaynatala yalonaya, dinto takku, ummatta takku, qundanay tay doolay, ma'nah mango qaynatala, enna tahtan Qafar ummatta. Sitallihi, neh temit koositennohuy, ni dagar dage waytemih dagar madagnay, ni dagar dagtennagay maḥabnay, ana mala si tage yahayte hinkit yal sugtemi sabbataha. Qimmo hayroy temetehiya, ma'nah hakket wogide yakke marah tanimma tanay, tanim inki daqaray, tanim kaadullana ka wotet baaheh yan maray, is luk temetehiya, mangon nadda qulakay, neki ḥaagidalle taninna abaluk sugenemi sabbataha, doolat ḥayli, liyye ḥayli lemyanay, namma haytoh kaadullana ka makkalakiya matanay, dibuk ḥisbi, duma kakkel yanihi yaksa tanimma tanay, wogideh wana malo narḥu kuwa dulle, ma'naha, namma booluk, bas 3 boolu fayamate ḥaylaneh temetenna harsayroy. Ni baaro temetehimmey tetene yeeqe, is wo maḥa kok mangom, doolat ḥaddol, barsale silaaḥat ne toogoren takka immay. Wo silaaḥuwa kaadu lafalen tetik raacisne, sina rabtehimmay lafa kaadu rabaha, nek lafittehikkala, nek maqaffoysitoy, yemete maray niyaluk yemeteke suge mara sugne, wo suge marak samad baysiyi, ḥeelot temetemme wo samad baysiyi, tetih mabiḥinne. Madaqnammay, madaqnammay, ne dhaqanam madina. Yakkalenimnek, waadige himanay. Yakkalenimnek, waadige himanay. Ne wakay moyyak, dhaqdhaqanammay. Inindidale, dhaqdhaqanammay. Lubo kabbutta, dhaqdhaqanammay. Ne Qafar qande, yaadigenille, beda aydabtam, inkitamahle. Arḥiba, maqaanel fariniki qibintinol takkehi, maqaan diḥel takkehi, umaanel tet fariniki, umaanel tet arḥibisanaha. Toh kinnimi sabbataha, maqaanel yamate maray, maqaanel maḥinna, umaanel yemeteniki. Kucso keninna booral mannal qidenno yanamih gulgulso abneh ummattalle olaliseneh nanihna wa'denana nummattattemi. Ḥaddal Ceeli agira ittemi. Ama marak yaabat yaabanahay. Oso raacisen baarol urroka gabu biyakanaha, gabu ḥayliyanahay, urru biyakanahay. Nibrat tinama kaadullanak biyakanahi yanan tanimmay. Nanu gaba gommo hayya hayneh gaba kenel mala hay nurrukuy agabuni lafat yaacite wa'dinanak duma. Nanu gaba kenih mana gura yanan nummatta ittehi, elle yeninnal kaadullanaka ḥeeloy bulleni. Uri kinni baarok daḥayrit nannohuy, toy carranaha baray loco, ninni baaroku daḥayrit nanno, inkinnaha quli mahayna, iyyanama ni qalama. Ninni baarohuy nangiḥilleh iyyanama. Temeteh tanih ta wa'di qimmo saakunana, tabanke, 8 saa'atke garabak woderinana girayte muttuke iyyanama. Isi ma'naha bisoh magaala farak tamatuy, fanat kaadune geytan daremak tamatummaya, farinnah girayte muttuke, girayte muttuke yanih yan udduru, labha qusubuk suktehi, qusubuk tettoy fukneh iyyanama. Temeteh tanimik tetik dattagitak qarar raacin ma'na. Sina rabtehimmaya, maqoosa tetik raaciseni, lafofi tetik raaciseni, wa ḥarrana, ferey tetik orbisneh, labha kaanu wa marak ferey tetik orbisnehi. Agira tohuk ma'na. Ḥabte mali, 3 difaa'ala, inki saa'at sitannaha fakkimehi, unek ḥugganeh yan mari, elle sugeninna yublem sabbataha, tonal fakenihi, tokkel fakkimeh yan nahuruk, yemeteh yan ḥayli, kadda kasaara elle us ḥubeninna hinnay, hakanna kadda kasaara kenge yahaytehi, sewa kenik nu kabbirakay, kaadullana gira, barsali kadda silaaḥat kenik kalaka, kasaara ken urbisahaytehi, datagitaffana ken rubsusahaynehi. Yinayyi baacoy qassinay, koodhaktem negele qassinay, Alat-hee wayin arusas mana gura. Wadir kak gahnum bisoh mana qita. Kora kak wayin akkatuk manam bida. Yalla kkalih micigdu manam ina. Ninni, ninni maralih habnu manam bida. Akka habnannalinoh, akka habnannalinoh mana gima. Akka habnannalinoh mana gima. Yina yi baaco ya qassina. Macagnamay, macagnamay, ne caganam maciqina. Ne caganam maciqina. Inin diidaleh inna. Malayla besah inna. Kacinnah kabiqih inna. Amoh kobna qaw inna. Eefiruku, yalla cukri gacisna a baacoyu Qafar kak diiriyyi, sokkar bucurih hayyay, wo sokkar bucurih gaddi kak Tigri isi horbis tak sugteh iyya, asaku Qafar imtikki, Qafar gabat gaccay, Qafar kaadu isi ubcurruy horbisi kak haytahtan calut geynemih, yalla cukri gacsa. Wo isay nanu kaadu nummah baakkil tuubkuy takten kaad cus gennah. Carbi ugexilu nummah, carbi li Qafar dumaak buula mali. Asaku dumaak macca buulenayda dakku wayteki Qafar carbi wacdi derreh gacti asaku mali. Tuuhtuy bulleh macna, ciib wacaltuy bulleh. Tawaya kaadu say ke salaam yemete kaatekeki, kaadu tonnahtan dadal affannaf kuneh, dadalara nagay wo carbi geenehnan calut kah geenanah, abnam issami, ni doolata, Qafar doolat kinnuku, Qafar cayluh taceem caagitna. Macca mari caddol taabahay, akkel ilabha keesa yoroxi kaccuwaka fida akkuk sugteh, irol tanihtan say yok labha kaadu, sinni caddolu wo mari abeh yam biyakata, biyaka baadat aytit caanama, abak sugeeni, amah kaya cagara waakkeleni gaqasiyani Belgium walakkuk sugteh, soololay, Sweden kaaduna Qafar abteh, America labeeni, Canada labeeni, maggu baacolala Qafar macnaha wo Qafar attekkem. Baadiya siddi geeni gidaha, abeeni soololay, laakini wo muddi muddi asaku baada caddol timiddigemi Qafar abtehtan difaac kalalu timiddigem. Qafar ummatta, annahtan ummattaya Ethiopia caddolu, difaaci caddol macnaha Ethiopia kibalelele markinnimi yubleeni maggo mari waagiseeni Qafar dago maray ma gidakke ummatay, dago maray gidakke, agidiyakke Wayyaaney 30 sanat silaaxak Ethiopia migacal beyyi haytem gabla labbacak sugteh teyyeqeh iyya bahteh ta wararata kostoonu elu duudaninni keeneli cajib yakke wo Wayyaane kaaduna kaanac gennah warara Qafarak kacim bissemi wo baaco istiraatiiji eddetanimaya boolay kaadu nek taacgeh iyya macna amaranu baysa cabe maray gabat loonu maloona cuku wararteh, laakin Qafaraka maggo mari kah yennah isi qalbi luk magalinna Qafarak luk geddem Wo farenal kem boolassa waya Cafar tattik iyyemih nasib saami geyte wacdi dayuk ittikiyyi koositti koosti adubuk inna inkinna isi baaxuk kene yecci ractehtan Itiyobbiya baaxuk kaadu riski kalla haanamay caddol temeeteh. Tootiya baad meediyala kadda tiya aytik geddu bahti Cafara hay kaddam kaadu ruffune hayte. Ye Cafara wo diaspora ya wacdi, diaspora termi Cafara kaddam megeda ulih, li'annu Cafara fiiruk dago cacbi namme hakkaaduna wo irol inna wacdi dagoonu kaadu baaxuk kaadu gedeeni sin geeri baaxul gacoonaya kaddam durutunumu marooton sanat kakki ammara tanim. Toh gedaka wo caddol manana hayduma macnah, laakini dago dagiina tanimihi wo dagiina sinnumma taffan baahaanama, Cafar hadafah leehi edde taamitaana hay, away kaadu temeetehtan toobokotani hakkeli, caro dissentenek, bucurat gabalentenek, casbot tanintenek, gaba assogola le mariyani, laakin ana away fannama aduma buubeeni sugen baaxu Cafar kak deeriyani sugen hiyya, asaaku iroh investerata ceenim hinne in harak, dayi baaxuda, dabcin baaxuda Cafarah kak ceenim. Natminni tootiya doolatak tootiya cambalta Cafara ya kanna kay dagiina fareh gittak ma Cafar le dagiina tamannah bahtaamih taama cembisseh way. Naharak assalaamu calaykum arxeehiy, anu yimgac Cagar Xamad Rocay, kak emeetemi Baljemi Birasilsiy. To wacdi abaaru kahnamat dunnemi, ene kek Itiyobbiya kaana hursi minister Doktor Abiy Axmad ne habe seexoy. To seexo hassa kaddok nemeeteh yaanamay. To huwa way nabli hassa kunani alxamdulillah, ahkimal Cafarak bukkussa ine sugunanihi, wo yani carkaakisa sokkor arxuku lax lemarakak baadissa lemarakak kallayte sugte baaroy. Asaak alxamdulillah hintinek mecentuli amahteti, sirray buculelleheni, sindille tambullehi, ah kaddama, meceemi Cafarat ne hayta, wo isa Cafar ummatta kaadu le baarol kaadu tanficem kinnin tay bullen kinni misabbatha, aha kaddam mecetaama yaanama asaak nabalu dunnem. Arxeemi Cafar ummatta hanu ruba hanfarmu, alxamdulillah yalli kaadu, ala cuni tekke yan baatililli kulli dacukni lekke warara, nin sireh toh inkittinaney, xarbil ka habba haynennah kaadunani, maddur caddol kaadunani, kiini baaro dahabak tan baaro, ile bura kadda siini geddaha, tamahat kaadu nagay koosita yaanama, baaxak tawceeni, cululuk tawceeni gidihi yaanami farmu Cafar ummatta ruba. Cafar yammari kaadu ella hanan kaadu isi ummattalluku, amma ini sugunanihi lommaalu, isih loonun tekkeki, yaarige marak tekkeki, keenik yaysi marak tekkeki, gabata yehnihi, Cafar baaro kah dadaltanna habsiisaanami farmo, afaltan dasboora ruba yaanama. Naharaka, nahar simanaka Abiy Axmed ni habbe yan deecuhu kul sal ka gaxisnah. Nammahaka, Ato Xajji Awal Carba ni habbe hi dayusna. Dayuki arxibaha kul sal ka gaxisnah. Anu aha nammaytu hadda amaatimi alsa ke abdak naharat emeeto suge ke asaaku tu titqayyireh kortehi alxamdulillah. Wo isa isi mirraba, Cafar daylo, Cafar gixlaaba, Cafar liyu xayli, abeh yan gixlo kakku cusumaka asaaku Itiyobbiya diglo xattintehi nacabtu li kutceni. To helle tekkehtan ikili, awayi sugeh yane wacdiki, diaspora kah seexeenimi, wo isa ni abha abteh tarrabay, shuhaday, abeni herreba ke caskar ke liyu bolis ke Cafar, ugugumu abteh tan cibe kakku cusumaka wo mara naharak gadda gaxisnu usna abeni henin fidaake abeni henimi be wayta diaspora kinnuk wo isa abaaxu ammay sinama aytkuma xuwuy dolata aytkuma xuwuy Cafar kinnuk Cafar daylo ke Cafar dolata aytkuma xuwuy namma kasaaku tekkehtan cawalalaney bulluy awayet nanih nanimi ellenim alobbatay kah nemeetemi waxayserin. Kah naargeninnaha Cafar baaxo wo isa cadalehtan baaxoy. Maggoomu yablumu duudaanah. Kaadu dadlisaanam faddintamay, asaako Itiyophiya diasporay akkel gintah-teni kaadu tableh, aqan gara kaadu sinaamat cidaanah. Elle nimeeteh, kak nimeetehnan baaluh mara kaadu nublen keetenin kaadu kenih werisnah. Fan kak nimeetehnan doolat kaadu keninnah abrudnan kee fox haggadak. Turizmi caddu elle dadlisaanannaha walal. Ay, asaak walal badan nim sabbataha, naharak nee Qafarah yaabu kee. Ninni mara bahanah, Qafar kinnuk namaate, waysa, magbaca laqo culus nanggidah, tukka garaamitnik. Waysa, cato kak bahniki, ahin bisoh elle beynanni caagidek akku cusma kaasaaku, abnah nayna nanggoyyi, baret nanggidah. Naharak, ninni baaru ninni baretnah, sinam bah nanggidah. Naharakay, waysa adaag yok kabtaana gidi hakki yossehtenimi kul sale gadda giyasinik arxehi. Naharsintiyay akah tableninnaha Qafarra kaakayel tekke sugteh tanihtan waysa nacabuyti. Ne tabe sugeh yanihyan kadda buraya. Inki saacatat gommot sinama beyyo harxuk sugeh yanihyan mara. Waysa siname yayseeden indubuk hinnaya derrefanah ta duure gidi absiseh tanihtan labhaha. Rabteemiki yalli raxmat arxehi. Kaaduk mudduntem kaaduk yalli caafiyat keni loobisaamih tiya cagtahay. Asanata Qafar abteh tanihtan gicilo Itiyophiya hinnaya caalam ummattah aytit gaxten dibuk hinnaya Qafar kinni mara. Wooduma waysa nabbobti ni kaddabbobti abteh sugteh tanihtan gicilo kee Itiyophiya dicsittah tan baaroni sunkul sugteh tanim ableyo ak suge mari asanat yublem dicsittah. Woh maxay nummah usun faraanamat asaana mala woh arxehan wacdi mille ibbireeni sugaana mala asaaku annah yan koboruh koborak maannoh yaanam arxemi abbire kalten keeni bool kee 80 miiliyeenih ummattah mas'uuliyata Qafar ummattah sunkut sugtem yubleeni asaaku Addis Ababa yammari salaamah yewciini culoonuhu Qafar ummatta waysa mekelteh tan fidaggerak asaaku sinni salaam diggoysoonu duudeeni hinnamma a cayli yiddigilleh derrefanah kah yaduuru duudemi taha kaddaamaya Qafar aydaaduluk sugteh urih kaaduku a hora Qafar ummatta kinnih yammara yaadigeni gidi habsiiseeni yaanamay. Tasaaku tekkeki kaaduku wo Doktor Abiy Ahmeda abeh yanihyan siiculu akah nemeetemi naharsintiyay ni tooboko mekelteh tanihtan fidala booral orbisseh tanihtan waysa mayso a kaaduku ittalle halliyyuy politikaaliy diplomaasi caddolu kaaduk orbisnam faddintay yaanama asaaku yo gussemi anunnihi dialogue kunoy kee burah in adde baahe himeetehi dialogue kunoyu inkinnah a baaroma ballinnoonu yosseraanah kulli wacdi labha ini mara mana blanna. Maxay 80 sanataha Wayyaane yi dialogue anu Qafar ummattah yaabeemi sabbataha a baaroma cultayyeenihi viza kaakkaliteenihi anu urruyu wokkel cateenih, wokkel yembeenih, wokkel yoobukeenih, Qafar aytih yaabbeen makke waayye hayteki, waysa yublenih mi aarigaanay. Takka ikkaha asaaku nemeeteh kah nemeetemi booral orbisem maysoyu annah tan kaaduk madrakala naybullem faddintay yaanama kah gutnemi. Tohtiya nee bahtemi asaak kaaduku nummaha Itiyophiya diaspora duma Qafarak mannah yammara yaanama aarigo ak suge mari dumi wacdi dewlal ak sugnehi ni sorko cubbarat culteenih yaanama arxuk suge. Toh kah tekkemi wo ummatta mekelteh tanihtan fida ni cakki soolisoonuhu sorra beenim. Mango taamanek cambalsintah ken dialogue waysa abbobti wayteh tanihtan hinnamma kaaduk bocolti wayteh tanihtan sayyolino tamara hanaawisaanan kee ken tiyaka fox affanah manna labenno yaanama Qafar ummattah garil tanimi lemari kahan gayye weemi aka mari koh yangayyuma duuday woh kinnimi sabbatah dudda haynaa mala tohti altaanitnam faddintay yaanama heettumma bulliyomanu.